Zobacz, ile odkabiny. No kurwa, zobacz to. Ręka mi puściła kierę. Sama. Ej! Kurde. Ej! Kurwa, czekaj, lewa? No to wiesz już gdzie jesteś czy nie wiesz? Kierunek na dół. Tu, tam jest. A ty jeszcze masz trochę paliwa, nie? Kurwa! Dla mnie! Było, nie? To kurwa. Pierwszy mnie z zaskoczenia wziął. Na dół. Kurwa, widziałem! To ma hop zrobi! No! Ej! Ale bym ty rozjechał! Wziąłem! Puściłem kierownicę! Wyjebało mi kierownicę, kurwa! Ej! To mnie bardziej odkręci! Ale jaja! A ty to zrobiliście. Ale wiedziałem, że to jest zasada już kurwa. O! Ale poniosło! Kurwa! Dotrzymamy jak on leżał! Na którym bezpieczeństwie! Dołek, jak ty to zrobiłeś, kurwa? Dołek, tak, kurwa, sam to robi! Będzie skakał kurwa, ja się No, no.
Wiadomo, że tak. Bo takie kurek, kurwa, to były takie lejedy. Mówię, on tak nie wygląda, ja jadę. No, dawaj. Odsuń się. Lepiej uważaj, bo to będzie plus. On tylko tak strasznie wygląda ten rower, kurwa. No. Bo ja nic nie poczułem. Ale dostałem lodem w łeb. Na tyle kuciek. A Grzegorz most buduje? Pływa prosto. Jedynka i ogień. Ale wsiadaj, zostaw go. Idziemy zostaw tam, kurwa. O, Łeb, kurwa! Kurwa, wodę, kurwa. O kurwa, ma. Koło do góry i tam, kurwa. To nie tak łatwo tego koła podnieść. Masz go na biegu? Nie. Ale jebie. Postaw go na twarze. Podnieś mnie, kurwa, błagam. Całą pizdę mokrą. Pal go teraz i wypierdalaj z nim. O kurwa. Cała dupa. Przecież my przeskoczymy tego pal, jak tylko wypniesz koło, to już jedziesz. Ale co ty, kurwa, wiesz co się dzieje? jedziesz? Do tyłu. Za to, gdzie do tyłu? No do Do przodu. tyłu, nie ma do przodu. Jak chcesz do przodu, to nie tym motorem. Ty tam już masz blisko. No, ale ja... No. Jeszcze raz. Ja nie wiem jak mam pomóc. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzy. Chodź. Ale czułem, że tak będzie, nie? Tak tu wyprzejeżdża sobie. Daj to kanała. To było podziękowanie za wyciągnięcie. No.